ʻOfa mai kiate au, ʻe Sihova, he ʻoku ou vaivai. ʻE Sihova, fakamoʻui au, he kuo mamahi hoku ngaahi hui. Tafoki mai, ʻe Sihova, fakahaofi hoku laumālie. ʻO Iāue, fakamoʻui au, koeʻuhi ko hoʻo ʻaloʻofa. Saame 6, veesi 2 ia, pea mo e veesi 4. Fakatulou atu. Fakatapu ki he ʻAfio ʻa ʻImanuela, ko e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he tangataʻeiki palesiteni, faifekau Maveni Kaufononga, pea mo kinautolu kuo pani ko hotau fakahinohino fakalaumālie. Tapu ki he houʻeiki, pea mo haʻa matāpule. Tapu ki he tuʻunga fale kotoa pē ʻoku faʻa mamata mai he ope, kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke ʻoatu ha talitali lelei kiate kimoutolu. Kae kimuʻa ke hoko atu ʻa e ngāueʻanga ni, kole ki he tangataʻeiki faifekau, Pelikiani ʻEsau, ke ne hanga ʻo maluʻi e ngāue ni ʻaki ha lotu. Ke tau lotu. Fakafetaʻi pē homau laumālie, he ko e kapiteni ʻa e ʻAfiona he folau ʻoku mau fai. Tāpuekina mo e kau fanongo he vahevahe te mau fai, ke fakamonūʻia ʻia Kalaisi ko e ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mahino pē foki ko e ʻuluaki Sāpate eni ʻo e taʻu foʻou, pea mo e ʻuluaki lēsoni eni ʻo e kuata ʻuluaki ʻo e taʻu foʻou. ʻOku ʻi ai e talateu ki he lēsoni fakalūkufua ʻo e kuata ko eni, pea kole atu muʻa ki he tangataʻeiki palesiteni, Maveni Kaufononga, ke ne hanga muʻa ʻo ʻomai ʻa e talateu ko ia. Mālō ʻaupito, pea ʻoku ou kole pē ke u fakamalumalu atu he tala fakatapu kuo ʻosi hono kamata ʻaki ʻetau polokalama. Kae ʻatā moʻoku ke kau atu he polokalama ako Tohi Tapu ʻo e efiafi ko eni. Ko e lēsoni ʻo e kuata foʻou ko eni ʻoku tau ako ai ki he ʻofa ʻa e ʻOtua, pea mo e fakamaau totonu. Ko e folofola ʻa e ʻOtua ʻoku mahino ʻaupito hono fakamatalaʻi mai ko e ʻOtua ē ko e ʻofa. ʻUluaki Sione vahe 4 pea mo e veesi hono 8, talamai kiate kitautolu ko e ʻOtua ko e ʻofa. Pea kotoa e folofola ʻa e Tohi Tapu, ko hono fakahaaʻi ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e makatuʻunga ia, pe ko e uho ia ʻo e tui fakakalisitiane, ʻoku langa ia he ʻulungaanga ʻofa ʻa e ʻOtua. Pea ko e tuʻunga ko ē ʻo ʻetau mahinoʻi ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻoku tuʻu ai ʻetau tui, pea mo ʻetau faianga, pe ko ʻetau fai fatongia ko ē ki he ʻOtua. Kapau te tau hanga ʻo fakatātā ia ki heni. Kapau ko hoʻo maʻu ki he ʻofa ko ē ʻa e ʻOtua, kuo pau ke ke hanga ʻo ngāueʻi ia, te ke hanga koe ia ʻo fakafehuʻia pe ʻoku ʻofa e ʻOtua kiate koe he tau tōnounou, tau tōnounou ʻi he ʻaho kotoa pē pea. Kapau ko hoʻo mahino ia, te ke hanga ʻo toe siofi ʻa e toenga e kau Kalisitiane mo kau fakataha pea ke sio ki heʻenau tōnounou pea ke fakakaukau. ʻOku ʻikai ke ʻofa e ʻOtua he ʻoku ʻikai ke nau malava ʻo fai honau fatongia, ē. ʻA ia, kuo pau pē ke tau hanga ʻo mahinoʻi totonu ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. He fakafalala lahi ʻa e faʻahinga tui ko ē ʻoku tau hanga ʻo maʻu, pea mo e faʻahinga tōʻonga moʻui ko ē ʻoku tau maʻu, ʻi he mahinoʻi, ʻi he faʻahinga mahino ko ē ʻoku tau maʻu ki he ʻofa ko ē ʻa e ʻOtua. Kapau te ke hanga ʻo fehuʻi ki ha kakai, pe ko e hā e ʻofa. Kapau te ke fehuʻi, ʻoku ou tui pē te ke maʻu e ngaahi tali kehekehe ʻaupito. Pea he tui fakakalisitiane, ʻoku ʻi ai e ngaahi maʻu kehekehe ki he ʻofa ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku lahi e ngaahi ʻū fehuʻi ia ʻe malava ke talanoaʻi he lēsoni ko eni ʻoku tau ako ʻi he kuata ko eni, ē. ʻOku fēfē ʻa e ʻOtua, ʻoku foaki ʻataʻatā pē ʻo ʻikai ke toe sio mai ia ki ha meʻa te ne hanga ʻo maʻu? Ko e ʻofa ʻa e ʻOtua, ko e foʻi ongo ʻataʻatā pē nai, emotion? ʻOku moʻoni koā ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ki he faʻahinga ʻo e tangata? Kapau ʻoku ʻofa ʻa e ʻOtua, ko e hā ʻoku ʻi ai ai e heli? Ko e afi ko ē ʻi heli ʻoku hono ola taʻengata, ē? ʻE malava ke ke fakafisingaʻi ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua? Ngaahi fehuʻi eni ʻe talanoaʻi he lēsoni ko eni. ʻOku tali nai ʻe he ʻOtua ke tauhi vā mo kinautolu ʻoku hū mai ki loto, hū atu ki tuʻa, hū mai ki loto, hū atu ki tuʻa? ʻOku tali nai ʻa e faʻahinga ko eni he ʻofa ko ē ʻa e ʻOtua? ʻE lava ha taha ʻo kei ʻofa pea ʻita ʻi he taimi tatau? ʻE anga fēfē ke ʻofa e ʻOtua, pea kei lava pē ʻOtua ke ne fakamaau totonu? Kapau ko e ʻOtua ʻoku ʻofa, ko e hā meʻa ʻoku lahi ai e kovi ʻi he māmani ko eni? Kapau ʻofa e ʻOtua, ko e hā ʻoku hoko ai e kovi ki he kakai tui? ʻE malava ke ʻofa ʻa e faʻahinga ʻo e tangata ʻo hangē ko e ʻofa ʻa e ʻOtua? Ko e lēsoni ʻo e kuata ko eni, ko hono taumuʻa ke malava ke toe loloto ange ʻeta ʻilo ki he ʻofa ʻa e ʻOtua. He ko e fakaʻamu ia ʻa e ʻOtua, ke ʻoua naʻa ʻi ai ha taha ʻi he māmani ko eni ke tō mei heʻene ʻofa. Pea ʻoku ou tui pē he talanoaʻi ʻo e lēsoni he uike kotoa pē, ʻe malava ke ne hanga ʻo tokoniʻi kitautolu, ke toe mahino ange kitautolu, ke tau toe ʻilo lahi ange ki he ʻofa ʻa e ʻOtua, he ko e makatuʻunga ē ʻoku langa ai ʻa ʻetau moʻui faka-Kalisitiane. Pea ko hono kiʻi talateu fakakātoa pē ia e lēsoni, ʻe Toketā, mālō. Mālō ʻaupito, tangataʻeiki Palesiteni, maʻopoʻopo ʻaupito, pea loloto hono ʻomai ʻa e puipuituʻa ʻo e lēsoni ʻi he uike 13 ko eni te tau hoko atu ko ē ki ai. Pea mou fakamolemole pē kapau ʻe te u toutou ʻasi atu ʻo lea, hangē pē ko ia ko e lea talitali ʻanenai. Naʻe tonu ke mau kau fakataha pea mo Samson Lolo, ka ʻoku ʻikai ke ʻi heni. Pea ko e ʻi ai e ngaahi meʻa te u hū atu ai, ko e konga ia kia Samson Lolo. Pea ko e ʻosi e talateu ki he kuata naʻe ʻoatu ʻe he tangataʻeiki Palesiteni. Ko e talateu eni ki he uike ni eni. Naʻe talanoa e tangataʻeiki Palesiteni ʻanenai fekauʻaki mo e ʻulungaanga ʻo e ʻofa ko ia. Ko e ʻuluaki lēsoni pē uike ni, ʻoku ʻomai ai ha ngaahi ʻulungaanga ko ia. Ko e ʻOtua ʻoku ʻofa. Pea ko e foʻi lea faka-Tonga ʻoku ngāueʻaki ai ko e mataʻataʻatā. God loves freely. Pea ʻoku toʻo ʻa e ʻulungaanga ʻo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko eni mei he tohi ʻa Hōsea vahe 14 veesi 4. Pea tuku ke u fakatalanoa atu he veesi ko ia. Te u fakamoʻui ʻenau fakaholomui, te u ʻofa maʻataʻatā kiate kinautolu. He kuo afe meiate ia ʻa hoku houhau. Naʻe fakafisingaʻi ʻe Pita ʻa Kalaisi tuʻo tolu kimuʻa he pekia. Te ke maʻu e talanoa ko eni ʻia Mātiu vahe 26. Pea hili ʻa e pekia, naʻe monomonovā, he naʻe motuhia e vā ai ʻa Kalaisi kia Pita. Pea ne fehuʻi tuʻo tolu kia Pita, Pita, ʻoku ke ʻofa kiate au? Mālie he naʻe fakafisingaʻi tuʻo tolu ʻe Pita ʻa Kalaisi. Pea ʻoange ʻe Kalaisi kia Pita e faingamālie ʻe tolu ke fakatonutonu ʻe Pita ʻa Pita. Pea ko e faingamālie ʻe tolu ko eni, naʻe fakafōtunga ʻaki ia e fehuʻi ni. ʻOku ke ʻofa kiate au, Pita? Ko e ʻofa ʻa Kalaisi kia Pita, ko e ʻofa mataʻataʻatā. Ko e ʻofa ʻoku ʻatā ia mei ha faʻahinga totongi. Ko e ʻofa ʻoku ʻatā ia mei ha ngāue naʻe fai ʻe Pita, pe ko ha ngāue naʻe ʻikai ke fai ʻe Pita. Ko e ʻofa ʻoku ʻatā ia mei ha taau, pea mo ha taʻetaau. Ko e ʻofa ʻoku tuʻu ʻatā, pea mei ha faʻahinga meʻa pē. Ko e ʻofa mataʻataʻatā. Pea ko e ʻofa ʻoku tuʻu ʻatā ko ia, ʻoku faingamālie kia tautolu. Ka ko eni, ko e fehuʻi ko ē kia Pita, ko e fehuʻi pē mo ia kia tautolu. ʻOku tau ʻofa nai kiate ia? ʻOku tau ʻofa nai kiate ia? Pea ko e talanoa ia, pea ko e talateu ia ʻo e lēsoni ʻo e uike ni. Hoko atu pē ki he ʻaho Sunday, beyond reasonable expectation. ʻO mahulu ange ia he fakakaukau fakapotopoto, ʻoku ʻikai ke u toe lava faka-Tonga ʻo fakalaka atu ai. Mou tokoni mai pē. Talanoa mai ange pē eni kātaki ki he kole ʻa Mōsese kia Sihova ke fakahā mai ange ʻa ʻene nāunau pea mo e tali ʻa Sihova kiate ia mo e lēsoni ʻoku tau ako mei ai. Talanoa mai kātaki. Mālō ʻaupito. Ko e kole ʻa Mōsese kia Sihova ke fakahā ange kiate ia hono nāunau, ʻoku ʻi he vahe 33 ʻo ʻEkisotosi. Ka ko e kole ko eni ʻoku pununga ia he meʻa naʻe hoko he vahe 32. Te tau kiʻi foki siʻi pē ki he vahe 32 pea tau toki haʻu pē mei ai. Ko e vahe 32 ko e talanoa ʻiloa ia ʻo e kaafe koula. ʻAlu e tangata ko Mōsese ki he moʻunga Sainai ke ʻomi e fekau ʻe 10, hū e kāinga ia ki he kaafe koula. Houhau lahi e ʻOtua, kae fakamanatu ʻe Mōsese ki he ʻOtua ʻene palōmesi kia ʻĒpalahame, ʻAisake pea mo Sēkope. Momosi e kaafe koula ki he pauta ʻo lilingi he funga ʻo e vai pea fekau e fānau ʻa ʻIsileli ke nau inu. Fai ʻe Mōsese e fehuʻi pe ko hai ʻe kau pea mo e ʻOtua. Pea talia e fehuʻi ko eni ʻe he kau Līvai. Naʻe mole ai e moʻui ʻe toko 3000 he ʻaho ko ia. Pea ʻi ai mo e faingamālie ai ke mole ai pea mo e moʻui ʻa Mōsese. Pea tuʻu veiveiua ai pe ʻe fai koā ha aʻu ki he fonua ʻo e talaʻofa. Naʻe fai ki ai e talaʻofa. Pea ko e vahe 33 leva, ʻoku hū mai ia hili, ʻoku hiliʻi hifo ia he tuʻu veiveiua mo tuʻu laveangofua ʻa e aʻusia ʻo e talaʻofa, ʻa e fonua ʻo e talaʻofa. Pea ʻoku fakaava pē e vahe 33, pea mo hono fakapapauʻi ʻo e palōmesi ki he fonua ʻo e talaʻofa. Lau. ʻEkisoto vahe 33 veesi ʻuluaki, pea naʻe folofola ʻa Sihova kia Mōsese, ʻalu, pea hiki ʻi heni. Hiki mei fē? Hiki mei Sainai. ʻA koe mo e kakai ʻa ia kuo ke ʻomi mei he fonua ko ʻIsipite, ki he fonua ʻa ia naʻa ku fuakava ai kia ʻĒpalahame mo ʻAisake pea kia Sēkope. ʻOku mālie e fetalanoaʻaki ʻa e ʻOtua pea mo Mōsese he vahe 33. He kuo fakahā ʻe he ʻOtua kia Mōsese ke hiki mo e kakai. Ka ʻoku ʻikai ke mahino ia pe ko hai ʻe tokoni kia Mōsese ke fai ʻa e hiki ko eni. Hiki mei fē? Mei Sainai. Hiki mei he veʻe moʻunga Sainai. ʻA ia naʻe fai ai ʻenau hū ki he Kafu Koula. Te tau misi e veesi 2 ki he veesi 11, pea tau pick up e talanoa he veesi 12, ʻEkisoto vahe 33. Pea naʻe pehē ʻe Mōsese kia Sihova, vakai ʻoku ke pehē mai kiate au, ke ke ʻohake ʻa e kakai ni, ke u hiki mo e kakai ni. Pea ʻoku ʻikai ke ke fakahā kiate au, pe ko hai te ke fekau ke ma ō mo au. Kuo ke tala mai ke u hiki pea mo e kakai pea mei heni. You have not told me ko hai ʻe haʻu ʻo tokoni kiate au ke u hiki pea mo e kakai pea mei heni. Veesi 14, ʻoku mālie pē veesi 13, ka tau hiki mei ai ki he veesi 14. Pea pehē ʻe ia, ko e ʻOtua eni naʻe pehē, te u ʻalu mo koe. Ko e tali eni ʻa e ʻOtua kia Mōsese. Mōsese, te u ʻalu mo koe. Pea te u tuku kiate koe ʻa e fiemālie. Veesi 15, hū mai ʻa Mōsese, hoko atu ʻena talanoa mo e ʻOtua. Pea pehē ʻe ia, ko Mōsese eni, kiate ia, ki he ʻOtua. Kapau ʻe ʻikai ʻalu ʻa hoʻo ʻAfio mo au, ʻoua naʻa ke fetuku hake kimautolu mei heni. If you are not coming with me, Lord, don't make us leave this place. Tuku pē mautolu heni, ʻoua te ke fononga pea mo mautolu. Veesi 16 e vahe 33, he koeʻuhi ʻe ʻilo ni, ʻi he hā kuo ke ʻofeina au mo hoʻo kakai ʻi ho ʻao. ʻE ʻilo fakafēfē ʻEiki ʻoku ke ʻofeina au Mōsese mo hoʻo kakai ʻi ho ʻao? Ko e tali pē ena ʻa Mōsese ki heʻene fehuʻi, ʻikai ʻi he meʻa ni ʻi hoʻo ʻalu mo kimautolu. Ko e meʻa eni te mau ʻiloʻi ai ʻoku ke ʻofeina mautolu ʻe ʻOtua, ke ʻofeina au ʻe ʻOtua, if you go with us. Veesi 17 e vahe 33 ʻEkisoto. Pea naʻe folofola ʻa Sihova kia Mōsese, te u fai ʻa e meʻa ni, te u ʻalu mo koe Mōsese. He kuo ke maʻu ʻa e ʻofa ʻi hoku ʻao, pea kuo u ʻilo koe ʻi ho hingoa. Ko e talanoa ki he hingoa, ko e talanoa ʻoku mahuʻinga ʻaupito, talanoa ʻoku loloto. Pea ʻoku fele pē ngaahi feituʻu kehekehe, veesi 16 mo 17, 15, 14, 15, 16 mo 17 ke tau veteki. Ka piki pē hingoa ke tau talanoa he hingoa. Pea ʻoku ou ʻilo koe ʻi ho hingoa. Ko e hingoa ko e ʻoku mahuʻinga, pea ko e hingoa naʻe kau ia he faʻunga ʻo ʻĪteni. ʻA e meʻa ko e hingoa. ʻI he hili pē hono fakatupu naʻe foaki ʻe he ʻOtua e mafai pule kia ʻĀtama ki he meʻa moʻui kotoa pē. Pea naʻe silaʻi ʻaki ʻa e foaki ko eni, ʻa e meʻa mahuʻinga ko e fakahingoa. Sēnesi vahe 2, veesi 19, pea mo e veesi 20 tuku ke u lau. Pea naʻe ngaohi ʻe Sihova ko e ʻOtua mei he kelekele ʻa e fanga manu kotoa pē ʻo e fonua, mo e manu kotoa pē ʻo e ʻatā, pea ne ʻomi ia kia ʻĀtama ke vakai pe ko e hā te ne ui ʻa kinautolu, pea ʻilonga ʻa e hingoa naʻe ʻai ʻe ʻĀtama ki he meʻa moʻui kotoa pē, ko hono hingoa ia. Sēnesi vahe 2, veesi 20, pea naʻe fakahingoa ʻe ʻĀtama ʻa e fanga manu. ʻOku ʻikai ko e fakahingoa ko eni ko e ʻai pē ha leipolo ke faingofua ʻilo ʻe ʻĀtama ko e hā e tama ko ē, ko e hā e tama ko ē, ʻikai ʻaupito. Ko e fakahingoa ko eni means ownership. I own you. ʻIa ʻAisea vahe 43 veesi ʻuluaki ke haʻi ki ai e hingoa ko eni. ʻOku pehē hono fakalea, ʻE ʻIsileli, ʻoua ʻe manavahē, he kuo u huhuʻi koe, kuo u ui koe ʻaki ho hingoa, ʻoku ʻaʻaku koe. Ko e ʻiloʻi ʻe Mōsese, ʻe he ʻOtua hingoa ʻo Mōsese, ʻoku tatau pē mo e talaange he ʻOtua kia Mōsese, Moses, I own you. ʻOku ʻaʻaku koe. Fele ʻaupito pē ngaahi meʻa ia te tau ako pē mei heni. Ko e taʻu foʻou eni. Pea ʻoku fai ʻa e hiki. Ka ko e hā e ʻaonga hiki, kapau he ʻikai te tau fononga pea mo e ʻOtua. Ko e 2024, ko e taʻu pē ʻo e hūfia e kaafe koula. Pea kapau kuo pikoʻia e ʻOtua ia ʻia au, pea ʻikai ke toe fie fononga pea mo au he 2025, moʻoni pē ʻOtua ia. Ka ko eni, ʻOtua, ʻoku ou kole fakataha atu pea mo Mōsese. Fononga pea mo au. Fononga pea mo hoku fāmili. Ko e siasi ʻoku ou kau ki ai, fononga pea mo mautolu. Pea ko eni ʻEiki, ngaahi fakataha pē. Ko hoku hingoa ko Peni Fukofuka. Ui hingoaʻi au. ʻOua ʻe ngalo hoku hingoa ʻia koe. Ui hingoaʻi au. You own me, ʻEiki. Hoko atu e talanoa he vahe tatau pē, ʻi mui pē he vahe ko eni. Talanoa, ʻetau himi ʻo pehē, te u muimui atu pē ʻEiki, naʻa ke mate maʻaku, moʻoni ia. Ko e hounga ia eni, ʻi hoʻo mate maʻaku te u muimui atu ai. But it's more than that. ʻOku ou muimui atu kiate koe ʻEiki, ʻoku ou ilifia he fononga tokotaha. That's why ʻoku ou muimui atu ai kia koe. So walk with me, Lord, ʻi he 2025. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha ʻuhinga ke ke lue pea mo au ʻEiki. Lue pea mo au he ko hoʻo ʻofa ʻoku ʻikai ke tipeni ia. ʻOku ke ʻofa maʻataʻatā pea mei ha faʻahinga meʻa te u hanga fakahoko. Hoko atu e talanoa ʻia ʻEkisoto vahe 33, fekauʻaki pea mo e kole ʻe Mōsese ke sio ki he nāunau ʻo e ʻOtua, pea te u nofo taimi siʻi pē ai pea kātaki ke lōloa e fakamatala. ʻOku ou mālieʻia ʻi he feituʻu ʻe ua naʻe hanga he ʻOtua ʻo tuʻu ai ʻa Mōsese ke fai ai ʻene mamata ki he nāunau ʻo e ʻOtua. ʻI he veesi 33, ʻi he veesi 21 ʻo e vahe 33, naʻe tuʻu ʻa Mōsese mei he funga maka. ʻI he veesi 22, pea hanga he ʻOtua ʻo fakatoitoiʻi ʻa Mōsese, ko e foʻi lea, ko e mafahi ʻo e maka. Naʻe toitoi ʻa Mōsese. Te u lau e veesi, ʻoku ʻikai ko haku lea, ko e veesi eni. ʻEkisoto vahe 33 veesi 22, pea hoko ʻo pehē ʻi he ʻalu atu ʻa hoku nāunau, te u ʻai koe ki he mafahi ʻo e maka. Pea te u ʻufiʻufi koe ʻaki hoku nima lolotonga ʻeku ʻalu atu. Ko e lavea he maka, it is a wound in the rock. Ko e matofi he maka, ko e mafaʻa tulou ʻi he maka, ko e mafahi he maka. Naʻe toitoi mei ai ʻa Mōsese ʻo fai ai ʻene sio ki he nāunau ʻo e ʻOtua. Te ke ʻeke mai kiate au ko hai e maka, te u talanoa kiate koe 2 Kolinitō vahe 10 veesi 4, pea ko e maka ko ia ko Kalaisi. Ko e maka ko ia ko Kalaisi. ʻOku ʻikai ke mavahe talanoa ko eni mei he mafahi ʻo e maka mei ʻAisea vahe 53. ʻOku ʻikai ke mavahe ia pea mei ai. Ko e nāunau ʻo e ʻOtua pea mo hono ngeia, ʻoku kāfataha pē ia pea mo e fakamaau totonu ʻa e ʻOtua. We can't stand in his presence. We can stand on Christ, the solid rock. Ko e lavea he maka, ʻoku tau lava ai ʻo sio ki he nāunau ʻa e ʻOtua. Pea ko e tali ia ki he konga ʻuluaki ʻo e ʻaho ko eni. Ka te tau hoko atu kiate koe Sunia. Ngalingali nai naʻa ku fakahaohao Sunia pea mei he veesi 19 ʻo ʻEkisoto vahe 33 he ko hoʻo veesi ia. Ngalingali nai ʻoku filifilimānako ʻa Sihova ʻi heʻene fakahā ʻene ʻofa ki he fānau ʻo ʻIsileli. Fakamālō lahi atu. ʻO ʻIsileli, ko e fehuʻi, ko ia. ʻE, Peni, ʻa e tali fakamāfana. ʻOku ʻikai ke u toe ʻilo pe ko e hā e meʻa naʻa ke fakahaohao ai, ka ke ʻai ai pē ke kakato. Pea u hoko atu ai pē au ia kia Pelikani. Fakamālō atu, ē. Blessed I am. Fakamālō lahi atu. Tuku pē ʻo lau atu veesi, ʻEkisoto vahe 33, ka te u kamata au mei he veesi 18. Pea pehē ʻe ia, Mōsese, ʻoku ou kole kiate koe, fakahā kiate au hoʻo nāunau. Pea naʻa ne pehē, te u fai ke hā atu ʻeku angalelei kotoa pē ʻi ho ʻao. Pea te u fakahā ʻa e huafa ʻo Sihova ʻi ho ʻao. Pea te u ʻofa maʻataʻatā pē kiate koe, ʻoku ou loto ke ʻofa maʻataʻatā pē ki ai. Pea te u ʻaloʻofa kiate ia ʻoku ou loto ke ʻaloʻofa ki ai. Ko e taimi ʻoku tau lau ai e veesi hangē ʻoku pehē mai Sihova ʻoku ʻofa, pea ia ʻoku filifili ʻene ʻofa, tulou. ʻOku ʻi ai pē kakai ʻe ʻofa ki ai, pea ʻoku ʻi ai pē niʻihi ʻoku ʻikai ke ʻofa ki ai. Ka ʻoku ou tui pē ʻoku mamaha taimi ʻoku tau fakakaukau pehē ai ki he ʻofa ʻa Sihova. Neongo hangē ʻoku tuʻu pehē e veesi. Ka ʻoku mālie ia, kole Mōsese, Sihova, fakahā mai hoʻo nāunau. Pea ko e tali ʻa Sihova, te u fakahaaʻi atu ʻa ʻeku angalelei kotoa pē ʻi hoʻo ʻao. Fakatokangaʻi ange. Naʻe mei malava ʻe Sihova ʻo fili ke fakahaaʻi hono mafi kia Mōsese, ʻo hangē ko ʻene fakahaaʻi kia ʻIlaisiā ʻi he moʻunga, ʻi he fatulisi, afi, mofuike, ko e ʻahiohio. Pea naʻe mei lava ʻe Sihova ʻo fakahā kia Mōsese ʻa hono māʻoniʻoni, ʻo hangē ko ʻene fakahā kia ʻĪsaia ʻa ʻene māʻoniʻoni, ʻasi ʻi he temipale, selafimi ʻoku nau kaila ʻoku māʻoniʻoni, māʻoniʻoni, māʻoniʻoni ʻa Sihova. Naʻe toe mei lava pē ʻe Sihova fakahā kia Mōsese, ʻo hangē ko e ngaahi vīsone naʻe ʻave kia Taniela, the Ancient of Days, ʻoku tangutu ʻi he taloni ʻo e hau. Ko e ngaahi tohi ʻoku fofola, ko e fakamaau ia ʻo e ʻunivēsi ko eni. God chose not to. Naʻe fili ʻe Sihova ke ne fakahā kia Mōsese ʻa ʻene lelei. And that means something. Naʻe ʻikai ke fili ʻe Sihova ke fakahā kia Mōsese ʻa ʻene ʻofa, his goodness. Hangehangē kiate au ʻoku haʻi e nāunau ʻa Sihova ʻi he lelei ʻa Sihova. Pea ʻoku haʻi e nāunau ʻi he lelei ʻa Sihova. Pea ʻi he nāunau mo e lelei ʻa Sihova, ʻoku haʻi ia ʻi he feituʻu ʻoku ʻi ai ʻa e presence ʻo Sihova. Haʻi kātoa ia ai. ʻOku ke siʻi lave koe ki he ngaahi konga lahi. Ka tuku ia pē ke u hokohoko atu pē muʻa ki he tali ʻo e fehuʻi. Totonu pē ke tau mahinoʻi, pea mei heʻene lelei ʻoku tafe mai ai ʻa ʻene ʻofa, pea mo ʻene ʻaloʻofa. Foki ke manatu ki he tohi ʻa Saame vahe 23 pea mo e veesi hono 5. Surely goodness, lelei, and mercy, ʻaloʻofa, will follow me, ʻe tulimui ʻiate au, all the days of my life. Amen. Surely. Ngalingali nai ʻoku filifilimānako ʻa e ʻofa ʻa Sihova. He ko e lau ia ʻa e veesi. Pea pehē ʻe Sīsū ʻi heʻene malanga ko ē ʻi he moʻunga, tohi ʻa Mātiu vahe 5, ko ʻene ʻuha ʻoku tō ʻi he māʻoniʻoni, pea mo e taʻemāʻoniʻoni. Ko ʻene laʻā ʻoku ulo pē ia ki he angahala, pea mo e angatonu. ʻOku ʻikai filifilimānako e ʻofa ʻa Sihova. Felea pē ʻa e kau tangata lelei ʻa e folofola naʻa nau pekia ʻo mate, koeʻuhi ko e tui, ko e folofola ʻoku nau ʻi ai. Palōfita ko ʻĪsaia, Sione Papitaiso, Selemaia, Sitīveni naʻe tolomakaʻi, Pita naʻe tautau he kolosi, Siope naʻe mate ʻene fānau ʻe toko 10. Fele ʻa e kau tangata lelei folofola. Hangehangē kiate au ʻoku ʻikai filifilimānako. Ko e tuʻu ko ē ʻa e veesi, ʻoku ʻikai ke filifilimānako ʻa Sihova. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku tau vave ki he fakakaukau ʻoku ngali filifilimānako, ʻoku fili pē Sihova ʻa e niʻihi ke ʻofa ai mo e niʻihi ke ʻoua ʻofa ai? Ko e ʻuhinga ʻoku tau vave ki ai, he ko e ʻofa ʻa e tangata ʻoku ʻi ai hono makatuʻunga. ʻA e ʻofa ʻa e tangata. ʻOku ou ʻofa ʻia koe Peni, ʻoku ou taʻokete koe. ʻOku ou ʻofa ʻia koe Faifekau Pelikani, ko e kāinga ko hoku hoa. ʻOku ou ʻofa he tangataʻeiki palesiteni, ko e ʻuhinga ko e tangataʻeiki palesiteni. Ko e ʻofa ia ʻa e tangata ʻoku pehē. ʻOku ʻi ai hono makatuʻunga. Te ke lau mei Sēnesi, ʻalu ʻo aʻu ki Fakahā, ʻoku tala mai he folofola, ʻoku ʻofa ʻa Sihova. ʻOku ʻikai tala mai he folofola ha ʻuhinga ʻe taha mātea. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku ʻofa ai ʻa Sihova ʻia koe pea mo au? Nothing. He naʻe ʻofa pehē ʻOtua ki māmani. No reason ʻo ne foaki hono ʻAlo. ʻOku ʻikai ke tala mai e ʻuhinga ia. We all know ʻoku ʻofa e ʻOtua ʻia tautolu. No reason is given in the Bible. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku tau frame ai, ʻoku ngali filifilimānako ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua, because ʻoku tau nofo tautolu ʻo sio, ko e hā e ʻuhinga ke makatuʻunga ai ʻetau ʻofa ʻi ha taha kehe. ʻOku longo e folofola ia he ʻuhinga ʻoku ʻofa e ʻOtua ʻia koe pea mo au. ʻOku ou tui pē ʻoku fele ngaahi fakamatala felāveʻi pea mo e fakakaukau ko eni. Te u fokotuʻu atu pē taha he ʻoku ʻalu ʻetau taimi. Pea ko e taha eni. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku tuʻu pehē ʻa e veesi, te u toe ʻalu pē ʻo lau ʻa e veesi ke manatuʻi lelei. ʻOku pehē lau e veesi, pea naʻa ne pehē, te u fai ke hā ʻeku angalelei ʻi ho ʻapi, te u fakahā ʻa e huafa ʻo Sihova, ʻosi talanoa ko eni ki he huafa. Pea te u ʻofa maʻataʻatā pē kiate ia ʻoku ou loto ke ʻofa maʻataʻatā pē ki ai. Ko e fakalea ia. How do you explain that? Ko e tali ko ē ki heni, ʻoku fokotuʻu atu pē taha. Ko eni. ʻOku hanga ʻe Sihova ʻo fakahā atu kia koe, fakahā mai kiate au, hono mafi, ʻene ʻao fakangatuku, ʻene fakaleveleva, he ʻoku ne hanga on his own will, hono finangalo ʻo tala mai ʻoku ʻofa ʻia koe pea mo au. And the question is, ko hai ʻoku ne toe fakafehuʻia ʻa e filifilimānako ʻa Sihova? Fele ngaahi potu tohi ia. Sakalaia vahe 3 veesi 1 pea mo e 2, luelue hake ai. Taimi naʻe tuʻu ai e palōfita ko Sōsiua, ʻa e taki ko Sōsiua, ʻoku tuʻu hake ʻa Sētane mei he tafaʻaki. Ko e fakaʻilo. Accuser of the brethren. Tali ʻa e ʻEiki, ki lalo, Sētane. That's the accuser. Ko au ʻoku ou fili ʻa ia ʻoku ou ʻofa ai. Ko hai koe ke ke toe fehuʻia ʻa ʻeku ʻaofangatuku? It's not between us, ʻa e kakai lelei, ʻa e kakai kovi. It's not between us. It's the total human race. ʻOku fili ʻa Sihova ke ʻofa ʻia tautolu. And why is that remarkable? ʻOku ou tui, of all the created beings, and there are many, lave pē ki ai e folofola. Ko tautolu ʻi he ʻunivēsi, ʻoku ʻikai ke tonu ke ʻi ai ha ʻuhinga ke ʻofaʻi ai tautolu. Hala ha ʻuhinga kele ke ʻofaʻi ai tautolu. Ka ʻi he ʻaofangatuku ʻa Sihova, I choose to love the fallen race. Te u toe foki mai ki he fakakaukau ko eni ʻanai ange. Hoko atu, tau talanoa, konga hoko, faifekau pilikani, ʻEsau. Talanoa mai ange ki he taʻeleʻeia ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ki heʻene kakai. Talanoa mai kātaki. Fakafetaʻi lahi ʻe ongo tokoua. He langa mahuʻinga ʻo e ʻaho ko eni. Pea mo e tākiekina mai ke fokotuʻu ʻi ha makatuʻunga heʻikai toe fehuʻia. He ko e fehuʻi ʻoku ʻomai ko ē ke tataki ʻaki ko ē ʻaho ni ʻoku pehē ni. Ko e meʻa ʻoku ʻikai ke toe leʻeia ai ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻOsi hanga ʻe Toketā ʻo fakamatalaʻi ʻa e tā kātoa ʻa e fakaleveleva e mafai ko ē ʻOtua. Palōfesa, ʻoku ke hanga ʻo hili hake he fakakaukau ko ia ʻa ʻene malava. Unquestionable. Ko Sihova ʻataʻatā pē. ʻOku ou mālie ia lahi he fakakaukau, he ʻoku fakamamafa pē ʻa e tali ʻeku fehuʻi he maʻataʻatā. ʻOku ou hanga ʻo vahe tolu e foʻi lea ko eni ko e mataʻataʻatā. Ko e ʻe lava pē ke puʻaki mataʻataʻatā, pe ko e maʻataʻataʻatā. Saiʻia au ʻi he vahe tolu ko eni. Mata, eye, ʻata, shadow, ʻatā, space. Tau hanga ange ʻo fokotuʻu e tolu ko eni ke fakamahinoʻi e fakaleveleva ko ē ʻOtua. ʻA e ʻuhinga ko ē ʻoku ʻikai ke toe leʻeia ai ʻa ʻene ʻofa. ʻOku huluhulu eni he tohi he tau veesi tefito. Tohi ko Hōsea vahe 14 mo e veesi 4. Kapau te u toe kiʻi fakafoki tautolu ki he veesi ʻuluaki, veesi 2 mo e veesi 3. Ko ʻIsileli eni he taimi ni, kuo nau falala nautolu ki ʻAsīlia tokua koeʻuhi ko hono mālohi. Kuo nau fakahekeheke nautolu ki ʻAsīlia koeʻuhi ko e fanga hoosi, koeʻuhi ko e saliote, koeʻuhi ko e mafai. Pea ʻoku pehē pē hotau natula ʻo tautolu ia. Ko ʻetau kai melie pē maha taha, kuo tau ʻosi poto tautolu he olo ki he kakai ko ia. Kuo tau ʻosi hapo ʻe tautolu ʻenau ngaahi tuʻutuʻuni. Kuo tau fua ʻe tautolu ʻenau kavenga. Kuo ʻikai ke tau loto tautolu ke tō lalo ʻa ʻenau lea. Kuo nau kai melie. Pea kuo kai melie ʻa ʻIsileli ia. Ko lau ke vave ko e vave ʻaupito ʻe Toketā naʻa ke toki talanoaʻi mai pē eni ʻa e hingoa. ʻA e ʻikai ke mahuʻinga ki ʻIsileli hono ui kinautolu ʻe he ʻOtua ʻaki honau hingoa. Out of many nation. ʻIsileli pē. He fili tauʻatāina pē ʻa e ʻOtua. Pea nau haʻu he ʻEkisoto, nau mamata ki he kaimana. Nau aʻusia e lelei mo e mākona. Ngalo ia. So ko ʻenau kiʻi tapeva pē, ngalo leva Sihova ia. Ka nau falala nautolu. Depend. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko eni, sio ko ena ko ʻetau kehekehe eni. We love, naʻa ke talanoa ki ai Palōfesa. We love something or somebody depend. He tuʻunga, he relation, he mafai. And that's what motivate us to love. Ko e ʻOtua ʻe kehe ʻaupito, ʻaupito e ʻOtua ia. Naʻe ʻosi lau mai ʻe Toketā ʻanenai veesi 4, ka ʻoku ou loto mai ke u toe lau ki ai, ʻuhinga kau foki ki he maʻa tātātā. ʻOku pehē ni ʻa hono lau, saiʻia ʻaupito. Te u fakamoʻui ʻenau fakaholomui, te u ʻofa mataʻataʻata kiate kinautolu. He kuo afe meiate ia ʻa hoku houhau. Ke ʻiloʻi kātoa e foʻi, that statement alone is an individual statement. It doesn't depend on any other source. Ko e source ko ē ʻoku depend ai e foʻi statement ko eni is the person who said it. Original ia. Sio ko eni ko e, he chose to love. And we don't dare question why. Pea hanga leva ko e meʻa ʻoku ou saiʻia ʻe kau ako lēsoni. Masiʻi, ʻoku ou nofo, ʻoku ou fakatumutumu au he loloto pehē ʻa e foʻi lea ko eni ko e mataʻataʻata. Sio e ʻOtua. God look and love you just by looking at you. Masiʻi, pea ka mu toe talamai ia, shadow, ʻata, ko e ʻata, you know, shadow, ʻata. ʻOsi ʻilo ia ko e ho ʻata. Ho ʻata. He doesn't have to look at lotoa. Just ho ʻata. Pea ko e meʻa ʻoku mālie taha. In whatever space you created for your family, God is able to love you the same. Amen. Pea ko e meʻa heʻikai toe leʻei ai. Pea ʻoku ou tui taʻetoe veiveiua. Meʻa ʻoku ou fanongo ʻoku ou talamai he veesi ē. He kuo tafoki ʻa ʻene houhau. Tau toki hokohoko atu ki he ngaahi lēsoni hoko, masiʻi, tā ko ē ʻoku lava pē ʻOtua ʻo ʻofa. Pea ʻoku kau pē mo e houhau ia he ʻofa. Still we cannot leʻei ia that. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ko e kiʻi tokoni mo e tānaki ʻoku ou fai ki he ʻaho ko ia, tānaki Palesiteni. Māfana pē faifekau. Fakakaukau masiʻi ʻoku ou ongo ʻoku ou tūtūkina ʻaupito, ʻaupito he vahevahe lēsoni. Koeʻuhi ko e māfana ko ē hoku loto. Ka ke tokoni mai Palesiteni, he koeʻuhi ʻoku hā he konga hoko ko ē ʻaho ko eni ʻo talamai. Ko e hā nai e ngaahi lēsoni ʻoku tau ako mei he talanoa ʻa Hōsea felāveʻi pea mo ʻetau aʻusia ʻa e ʻOtua. Mālō ʻaupito kau tangata, fakamāfana ʻaupito hoʻomou vahevahe, fakaloloto. ʻA e te maama ange ʻa e mahino ki he loloto e ʻofa ʻa e ʻOtua. Tau sio heni ki he kamata mai e toko 200 e fānau ʻa ʻIsileli ʻenau lotu ki he kāfi koula. Pea toe fakatātaaʻi ʻaki eni he ʻOtua ʻa ʻene ʻofa ʻe taha. ʻI he talanoa ko ia ʻa Hōsea ko ē pea mo hono mali, ʻi he ʻaho ia ko eni tau ako ki ai. ʻOku mahuʻinga ia he, ʻoku lave ʻanenai Toketā ʻo ke pehē ki he mahuʻinga e hingoa, ē? ʻO ke tau fanongo pē ki he ngaahi hingoa, ʻoku tau ʻilo, ʻoku tau ʻosi ʻilo ʻe tautolu ia e hisitōlia e tokotaha ko ia, pea ʻotomētiki pē pe ʻoku tau ʻofa e tokotaha ko ia pe ʻikai. Ko ʻene, ʻoku ou tui pē ki he sōsaieti naʻe moʻui ai ʻa Hōsea, ko ʻene hake pē hingoa ʻo Komela, ʻa hono mali, ʻilo e hisitōlia ia. ʻA ia, ka ko e foʻi fakatātā lelei ia, ʻa e taʻefakangatangata ko ē ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua, ē? ʻA e ʻofa maʻataʻatā ko ena ʻoku tau lau ai ki ai. ʻIkai ke ʻi ai ha makatuʻunga ʻe taha. Hingoa ia ko e fefine feʻauaki. Taʻefaitotonu. Kae fekau he ʻOtua, Hōsea, ʻalu ʻo fakafoki mai ho mali. ʻAlu ʻo fakafoki mai ʻa Komela. Ko e fakatātaaʻi ki he fānau ʻa ʻIsileli, neongo ʻenau taʻefaitotonu. Ko e hono fakatātaaʻi ko eni taʻefaitotonu ʻa e hoa ʻa Komela ē kia Hōsea, fuʻu loloto ʻaupito ke tau sio ki ai. Ko tautolu ni tau ʻosi mali kotoa. ʻOku kiʻi sio ʻanenai, teuteu ki heni, sio ki he ngaahi fakapapau ʻoku tau fai he ʻaho mali, ē? Tau fakapapau fai he ʻaho mali, ʻoku ʻasi e tau ʻofa, tau ngaahi mali, for riches or in poor. Pe ko e masiva, pe ko e maʻu koloa, pe ko e mahaki, pe ko e mahamahaki. ʻOku ʻikai ke ʻasi ia heʻetau fakapapau, pe ʻoku faitotonu, pe ʻoku taʻefaitotonu. ʻIkai ke kau ia he meʻa. ʻIkai ke kau ia heʻetau fakapapau ʻatautolu ia. He ʻoku ʻi ai ʻa e foʻi principle ia. Neongo ʻetau fakapapau te u ʻofa ʻiate koe, ka ko e taʻefaitotonu ne hanga ia ʻo qualify ia ia. ʻIkai ke toe ʻi ai ha ʻofa ia ai, ē? Ka ʻoku toe ope atu eni ʻa Sīsū ia, he ne hanga ia ʻo ʻomai ko ē ʻa e foʻi taʻefaitotonu ko ē ʻa Komela ia. Ke ne toe hanga ʻo akoʻi ʻene talamai, ko e toe ʻengikolo eni ʻe taha ia ʻoku ʻofa au ia kia moutolu ia. ʻOku taʻefakangatangata pē ʻoku ʻofa au ia pau. ʻOku ʻikai ke fakafalala ia hoʻo taʻefaitotonu. Ē? ʻOku tau sio atu ai ki he loloto ʻo ʻetau fai angahala ki he ʻOtua. ʻOku hangē ia ko ha taʻefaitotonu ha hoa ki he husepāniti. Kae kei ʻofa pē ʻa e ʻOtua ai. Ē, kae kei ʻofa pē ʻa e ʻOtua. ʻOku ou mahuʻingaʻia, ʻoku ʻikai ke fuʻu maʻu lelei, ʻoku ou mahuʻingaʻia pē he ʻa e kiʻi foʻi konga fakaʻosi e fehuʻi ʻoku ʻomai kiate au. Talanoa mai ʻa e lēsoni ko ē te ke tau ako. Ka ʻoku fakaʻosi ʻe Hōsea felāveʻi pea mo ʻetau aʻusia ʻa e ʻOtua. Felāveʻi pea mo ʻetau aʻusia ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke u maʻu lelei ʻofu, kātaki pē Palōfesa kapau hala e fakaʻuhinga. Ka ko e anga ʻeku kiʻi fakaʻuhinga ki heni naʻa ke fakakaukau mai ke tau kiʻi sio ange, mei from the perspective of God himself, ē? Perspective ʻo e husepāniti he taʻefaitotonu ē. Pea ʻoku ou fie hanga pē ʻo fakafoki ki he lotu ʻa e ʻEiki. Ē, ki he lotu ʻa e ʻEiki, talamai he fakamolemoleʻi kimautolu ʻemau ngaahi angahala, ʻo hangē ko e fakamolemoleʻi kinautolu ʻoku fai angahala mai kiate au, ē? ʻA ia ko ʻetau sio ko ē ki he ʻOtua, fakamolemoleʻi ʻeku angahala, ʻo tatau mo e fakamolemoleʻi e taha ko ē. ʻOku ou tui kapau te tau hanga ʻo fakakaukauʻi lelei ʻa e kakai ʻoku fai hala mai mo kitautolu. He ʻoku ou tui pē, ʻoku ʻi ai pē kakai ʻoku faingofua pē hono fakamolemoleʻi ʻenautolu ia. Ka ʻoku ou tui pē heʻetau ngāue, ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku ʻikai ke nau teitei tōʻonga ʻenautolu ia ki heʻenau ngaahi ʻū meʻa ʻoku fai mai kia kita pea nau hokohoko atu pē ʻenautolu ia. Ka ʻoku fiemaʻu ke tau hanga ʻo fakamolemoleʻi e kakai ko ia, ē? Ka ko e te nofo ko ē ʻo te fakakaukau ki he ʻofa ʻa e ʻOtua, pea te pehē, kuo pau pē ke u hanga ʻo fakamolemoleʻi e tokotaha ko ē. Pea toe ʻalu hake pē tokotaha ko ē, toe fai e meʻa tatau, meʻa ʻoku lavea hoto loto, ē? Pea ʻoku hangē leva ia kiate au ia, ʻoku te hanga leva ia ʻo laveʻi ai ʻa e ongo ʻi he loto ʻo e ʻOtua, heʻetau taʻefaitotonu ko ē kiate ia. Heʻetau taʻefaitotonu kiate ia. ʻAki pē, fakamolemoleʻi au, ʻaki e fakamolemoleʻi e tokotaha. ʻA ia ʻe malava leva ke tau kiʻi hanga ʻo ongoʻi ʻa e mamahi e loto ʻo e ʻOtua he taimi ʻoku tau taʻefaitotonu ki ai. Heʻetau feinga kitautolu ke tau hanga ʻo fakamolemoleʻi kinautolu ʻoku nau hanga ʻo tāpalasia hoto hingoa, ʻoku ʻikai ke nau hanga ʻo fai ngaahi ʻū kovi kehekehe kiate kita. Pea ʻoku ʻikai ke nau tokanga nautolu ki ai ia, pea ʻoku ʻikai ke nau tokanga nautolu ʻo ma kole fakamolemole. Ka ʻoku fiemaʻu foki ke tau hanga ʻo fakamolemoleʻi kinautolu. Mahalo ko e foʻi aʻu ki he tuʻunga ko ia, te tau lava leva ke tau hanga ʻo mahinoʻi ʻa e fakamolemole ko ē ʻa e ʻOtua ʻoku ʻomai kiate kitautolu. Kapau ʻoku faingataʻa kiate koe, pea ke hanga leva ʻo fakatokangaʻi. ʻA ia ke faingofua, neongo ʻoku tau ʻilo tautolu faingofua pē ki he ʻOtua ia. Ka ʻoku totonu ke ne hanga ʻo akoʻi kitautolu, ke tau tokanga. Ke tau tokanga heʻetau fai fatongia ki he ʻOtua, ke ʻoua te tau hanga ʻo fakamamahiʻi ʻa e loto ʻo e ʻOtua mo e ngaahi meʻa ʻoku tau hanga ʻo fai, ē. Hokohoko atu ai pē ki he konga hoko, pea kapau ʻoku ʻi ai ha toe tānaki mai he ʻū kiʻi konga pea kātaki mou hū mai pē. Hoko atu ai pē ki he talanoa mai ange ki he tauʻatāina ʻa e ʻOtua, ki heʻene ʻofa, ki he faʻahinga ʻo e tangata. Fakamālō lahi atu tangataʻeiki palesiteni ʻa e tānaki fakamāfana. Pea, fakamālō atu ki he fehuʻi. Tau ʻosi talanoa tautolu ki he fakaleveleva ʻa e ʻOtua, ki he fili ʻa e ʻOtua ke ʻofa ʻia tautolu. ʻOku ou mālieʻia he talanoa ʻa Hōsea. Pea te u talatalanoa pē mei ai ʻo haʻu mei ai ʻa e fokotuʻu atu ʻa e fakakaukau. Tau lava pē ʻo pehē ko e tohi ʻa Hōsea, ke lava vahevahe konga ua. Konga ʻuluaki ko e PowerPoint presentation. Ko Hōsea ia pea mo hono hoa. Ko e konga hono ua, ko e pōpoaki ʻa e ʻOtua naʻe tala mai kia Hōsea, ke tala mai kia tautolu. It's an interesting illustration. He kapau te u ʻeke, ko e hā e ʻuhinga naʻe ngāueʻaki ai ʻe he ʻOtua ʻa e metaphor ko e mali. Pea ne fekau ʻa Hōsea ke fai ē, pea ʻosi ko ia, pea toki haʻu e ngaahi pōpoaki ia ʻi mui. Ko e ʻoku fele pē, ʻoku moʻoni pē, ʻoku hanga he hoa ʻo Hōsea ko ʻuma ʻo fakafofongaʻi ʻa e taʻefaitotonu ʻa e fānau ʻa ʻIsileli kia Sihova, ʻa ia ʻoku fakafofongaʻi ʻe Hōsea. That's one. But the other one is Hōsea. Kimuʻa ke ke ʻalu ʻo talanoa ki he mafu ʻo Sihova. He ʻoku hanga he tohi ʻa Hōsea ʻo fakahoʻata ʻa e mafu ʻo Sihova more than any other book in the Bible, at least, ʻi he anga e fakakaukau. Kimuʻa hoʻo ʻalu ʻo talanoa ʻo fakamatalaʻi ʻa e mafu ʻo Sihova, ʻoku pau ke ʻuluaki aʻusia ko ia ʻa e mafu ʻo Sihova. Ka ko e aʻusia eni, te ke inu ʻa e kona mo e mamahi ʻa e taʻefaitotonu hohoa ki hoʻo moʻui. Ko e taimi leva ko ē ʻoku ke talanoa ai ʻa e ʻofa ʻa Sihova ki he fānau ʻa ʻIsileli, ʻoku ʻikai ke haʻu noaʻia ʻa e ʻofa ko ia, ʻoku haʻu e ʻofa ko ia funga ʻi he mamahi. He ko e ʻofa, mamahi e ʻofa. Ko e fili ko ē ʻa e ʻOtua ke ʻofa, pea ʻoku tau talanoa ʻe tautolu ia ʻa e fakaleveleva ʻo e fili. Ka ʻoku ʻikai ke tau talanoaʻi ʻa e mamahi ʻa e fili ko ia. ʻOku ʻikai ke tau talanoaʻi e mamahi fili ko ia. Ko e tohi ko ē ʻa Hōsea vahe 11, ko e tohi ʻoku mālie. He ʻoku kamata vahe 11 veesi 1, 2 mo e 3, ʻa e talatalanoa ʻa e ʻOtua ki he ʻIsileli, ʻi hoʻo kei tamasiʻi, ne u ʻofa ʻiate koe. Naʻa ku fili koe ko hoku foha mei ʻIsipite. Naʻa ku ui koe, and yet, ʻIsileli, naʻa ke kei tulimui pē koe ʻia Peali. Naʻa ku akoʻi koe, ke ke lava ʻo ʻalu, ʻo luelue, ka naʻe ʻikai pē, pea naʻa ku fakamoʻui koe. Naʻa ku tohoakiʻi ʻaki koe ʻa e ʻofa. And yet, mo ʻene lau ko ē ʻa e faifekau Pelikani ʻanenai, ke kei tulimui pē koe ia ʻi ʻAsilia mo e ngaahi puleʻanga. Veesi 7 leva mo e 8, pea kuo pau ke pehē hoko hoku kakai ke fakaholomui meiate au, neongo ʻenau ui ʻa kinautolu ki he fungani māʻolunga, naʻe ʻikai ha tokotaha te ne hākeakiʻi ia. Ko e veesi 7 ia, ko e tautea naʻe tō, naʻe ʻikai ha taha te ne toe fakahākeakiʻi koe ʻIsileli. Ka ko e veesi eni ʻoku ou mahuʻingaʻia ai pea nofo ai e fakakaukau. Veesi 8. ʻE fēfeeʻi ʻa ʻeku fakatukutukuʻi koe, ʻe ʻIfalemi? Te u fakahaofi fēfeeʻi koe, ʻe ʻIsileli? How can I give you up, Ephraim? Ko Sihova eni ʻoku fehuʻi. How can I? It's rare ke ke lava maʻu ha potu tohi ʻi he folofola ʻoku ʻasi ai ʻa e tangi ko eni ʻa Sihova. The wounded heart. That's what you can see. How can I give you up? Tangataʻeiki Palesiteni, ʻoku loloto kiate au hoʻo talanoa ki he ouau mali. I have never thought about ko e hā e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke ʻasi ai e konga ko ia ʻi he tau vow of marriage. ʻA e taʻefaitotonu. It's not there. ʻOku tau maʻu tautolu ia e konga ko eni. Kapau ke ʻilo ha kovi, kimuʻa e pronounce e vow, now is the time to speak or forever hold your peace. ʻOku tau maʻu tautolu ia. ʻOku ʻikai ha konga ʻe taha he ouau pehē, ka taʻefaitotonu ʻa e tama mali, te ke kei nofo mali pē. We don't have that. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku tuhu mai he veesi ko eni, ʻe anga fēfē, ʻe ʻIfalemi, ke u lava ai ʻo tukuange koe? How can I? Pea talamai leva ʻe Sihova ʻi he veesi hono 9. Ko e tauʻatāina ʻa Sihova ʻi he veesi hono 9. ʻE ʻikai te fai ki hono kakaha ʻo hoku houhau, naʻe laveʻi ʻe he faifekau ʻanenai. ʻE ʻikai te u tafoki ke fakaʻauha ʻIfalemi, he ko e ʻOtua au ka ʻoku ʻikai ko e tangata. That's where the difference come in. Ko e ʻOtua ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ko e tangata. I cannot explain that any further. ʻOku ʻi ai pē ngaahi fakamatala, ko te ʻalu pē ʻo aʻu ki ai. Ko ʻene lava ia. Pea te ngata. ʻE ʻunga leva. Yeah. Ko e fakamatalaʻi ʻa e ʻofa maʻataʻatā ʻa Sihova, te tau foki pē ʻo ngata pē, ko Sihova, ko Sihova. Ko au, ko e tangata. Nothing else can be said on the issue. Ko ia pē. Hoko atu pē fehuʻi. Eni. Kātaki, talanoa mai ange fakakaukau ko eni. Talanoa mai ange ki he ʻofa ʻa e ʻOtua ki he faʻahinga ʻo e tangata, kimuʻa ʻa e fakatupu ʻa e māmani. Talanoa mai kātaki. Mālō ʻaupito e kau tangata, kole pē ki he ʻEiki ke hokohoko atu hono maluʻi ʻetau ako lēsoni. ʻOku ou māfana mavahe ʻaupito ʻaupito ʻi he felingiaki ʻoku fakahoko. ʻOku mālie e fakakaukau ʻi he fehuʻi ʻe Sunia ke u talanoa atu ki he ʻofa ʻa e ʻOtua ki he faʻahinga ʻo e tangata kimuʻa ʻa e fakatupu ʻa e māmani. He ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku fakakaukau that God needs men ke demonstrate ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻOku fiemaʻu he ʻOtua ē ke ʻi ai ha kakai, ha tangata, ha humanity, ke demonstrate ai ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻoku ʻofa. Pea kapau leva ʻikai ke ʻi ai ha tangata pe ko e humanity, he ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ke demonstrate ai ʻOtua ko e ʻOtua ʻoku ʻofa. Hala ʻaupito fakakaukau ia, hala ʻaupito ia. Sione vahe 17 veesi 24 atu ke u lau. ʻE Tamai, ko hoku loto foki kiate kinautolu kuo ke foaki kiate au, ke nau ʻiate au ʻi he potu ʻoku ou ʻi ai, koeʻuhi ke nau mamata ki hoku nāunau, ʻa ia kuo ke foaki kiate au. Konga fakaʻosi e veesi ʻoku pehē, he naʻa ke ʻofa kiate au ʻoku teʻeki fakatupu ʻa māmani ia. Naʻe ʻosi ʻi ai pē ʻa e meʻa ia ko e ʻofa, way before humanity came around. Ko e ʻi ai pē ʻOtua ko e ʻi ai e ʻofa. Pe ko fē pē taimi, mei he taʻengata ko ē ki he taʻengata ko ē, ʻoku ʻi ai pē ʻa e ʻofa ia, way before naʻe fakatupu ʻa māmani. Ka ko eni, fakatupu ʻa māmani. Fakatupu mai ʻa māmani ki he pangai ʻa e ʻOtua. Fakatupu mai ʻa māmani ki he pangai ʻofa ʻa e ʻOtua. Pea hinga haʻa tangata. Ko e hinga eni ʻi he pangai ʻofa pē ia ʻa e ʻOtua. Pea fiemaʻu ke fakakakato e fatongia ʻo e fakamaauʻanga. Ko e fakamaauʻanga eni ia ʻi he pangai ʻofa pē ʻo e ʻOtua. Pea hilifaki pea mo e tautea, pea fiemaʻu ke totongi e tautea. Pea ko e hā e meʻa naʻe hoko? Tuku ke u lau. Hepelū vahe 1 veesi 3. Te u lau e veesi pea te u toki foki ʻo fofola. Ko e malama ia ʻo hono nāunau, mo e tatau ʻaupito ʻo ʻene ʻAfio, pea ʻoku ke poupou hake ʻa e meʻa kotoa pē ki heʻene folofola mālohi. Pea kuo hili ʻene fai ʻe ia ʻa e totongi ʻi heʻetau ngaahi angahala, pea nofo hifo ia ʻi he nima toʻomataʻu ʻo e Fungani Māʻolunga. Tau toe foki ʻo lau e veesi. Ko e malama ia, ko hai ia heni? Ko Sīsū. Ko e malama ia ʻo hono nāunau, nāunau ʻo hai? ʻO ʻene ʻAfio. Ko e malama ia ʻo e nāunau mo e tatau ʻaupito ʻo ʻene ʻAfio. Christ is the exact representation of God the Father. Pea ko e foʻi lea ko eni, ʻoku ou ngāue atu ʻaki exact representation, ko e foʻi lea ē mei he veesi fakapilitānia. ʻOku ʻi he taimi lahi ʻoku tau fakakaukau ko e ʻOtua, ko e Tamai, ko e ʻOtua fakamaau, ʻOtua houhau, vave ki he tautea, pea ʻoku matangataʻa ke tau sio ki he ʻofa ʻi he Tamai. Faingofua ʻetau sio ki he ʻofa ʻia Kalaisi pea mo e feilaulau ʻa Kalaisi. Ka ko eni, kapau ko Kalaisi ko e exact representation ia ʻo e ʻOtua, pea hanga ʻe Kalaisi ʻo totongi ʻa ʻetau angahala. Ko e ʻofa, tā ko e ʻOtua ko e Tamai, ko e ʻOtua pē ia ʻoku ʻofa. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha founga ia heni ke tau lava sio ai ki heni. Ko e ʻOtua ko e Tamai, neongo ʻoku matangataʻa ʻi he Fuakava Motuʻa ke tau sio ki hono ʻofa. Ka ko Kalaisi ko e tatau ʻaupito, the exact representation ʻo e Tamai. Tā ko e Tamai ia, ko e Tamai pē ia ʻoku ʻofa. Pea naʻe fai ʻe Kalaisi ʻa e totongi ʻo e angahala. He ko e angahala ko eni ʻi he pangai pē ia ʻo e ʻofa. He ko e finangalo ia ʻo ʻene Tamai. Pea fai ai ʻa e totongi ko eni. Hangē pē ko ia, ko e vahevahe ʻa e tangataʻeiki faifekau ʻanenai, ʻa e palesiteni, ʻoku mou pehē pē ke mou hū mai ʻo tokoni ʻi hono unpack, he ka ʻoku ʻalu atu eni e taimi ni, tau tuʻutuʻukina ʻi hono talanoaʻi e fuʻu ʻofa ko eni. Hoko atu kiate koe, ʻe tangataʻeiki faifekau Pelikani Esau, many are called, but few are chosen. Ke talanoa mai angē ki he talanoa fakatātā ʻa Sīsū, felāveʻi pea mo e fakaafe ki he mali, mo e lēsoni ʻoku tau ako mei ai. Ko e Mātiu 22 eni, vahe 22 veesi 1 ki he 14. Ko e talanoa motuʻa pē ia, ʻoku tau faʻa fanongo pē tautolu he taimi lahi, tau lau e folofola. Ka ko e kiʻi tokanga au ia ke hanga he tokotaha mai faʻu lēsoni, ʻo ʻomai ʻa e foʻi fakakaukau kehekehe ʻe ua. Ke ne hanga huluʻi mai e ʻofa ko ē ʻOtua. ʻUluaki, ʻoku ne ʻomai ʻa Hōsea mo Komola, mo Komela. ʻOmai ʻa Hōsea. Ko e fakatatau e ʻofa. Pea ne pehē. So, ne haʻu ko e foʻi fakakaukau ko ia. ʻOfa, ko e ʻofa ia ʻoku ne hanga ia ʻo fanauʻi mai ʻa e tulimui pē tatau ai pē pe ko e hā. ʻA e tuʻunga ko ia. So ko ʻene aʻu mai ko ē ki he tohi ko ē ʻa Mātiu, fulihi leva ʻa e foʻi talanoa ia. Ka ko e ʻofa pē. Ko eni ia ko e tamai mo e foha ki he taʻane. Kuo teuteu. Ko e meʻa ʻoku ou tokanga ki ai, kapau te ke laulau pē mei he veesi ʻuluaki ʻo ʻalu hifo ai, ʻoku ou tokanga mavahe au ki he fakaafe. He ko e fakaafe, specific ʻaupito, ʻaupito e fakaafe ia. Pea naʻe pehē ʻene fakaafe, kau tamaioʻeiki, mou ʻalu ʻo tala kiate kinautolu naʻe ʻosi tala ki ai ʻa e taʻane. Ko e kiʻi tangutu au he taimi ni pea u fakakaukauʻi. What a privilege. What a privilege. Kapau kuo ʻosi tala. Ko e foʻi lea ko ē ʻoku ne tala mai, naʻe ʻosi tala ki ai e taʻane. Kiate au, ko e fili ia. Ko hono fili, chosen. Particularly pē ʻa e ʻOtua ia hono fili, he ʻeiki taʻane, ko hai ʻe tala ki ai e taʻane. Faʻiteliha pē ʻaʻana. Ko e meʻa eni ʻoku ou tokanga ko ē ki ai. Faʻiteliha ia hono tala atu, toe faʻiteliha pē mo e tamai ʻoku tala ki ai, heʻene tali. Masi, kapau ʻoku ou nofo ʻo fakakaukau e kau lēsoni. If I to understand God, I should be obligated when he chose me. Totonu pē ke u houngaʻia au ia, hono fili au. Ko e talanoa kehe ia. Hanga he talanoa ia ʻo specify mai, fakavaʻivaʻinga ʻaki ia he kakai ko ē naʻe tala ko ē ki ai. Kau tama ko ē naʻe fili, tala atu ko ē ke nau ō mai ki he taʻane, nau ʻalu nautolu ki heʻenau ngāue. Aʻu ki he tuʻunga nau tāmateʻi ʻe nautolu e kau tamaioʻeiki. Nau kiʻi lave foki ʻanenai ko e ʻOtua ia. In love, naʻa ke tala mai pē ʻanenai he ko e pangai ia e ʻofa. Sio ko e pangai e ʻofa e ʻOtua. Ne fakaafeʻi koe, sio ko e pangai ʻene ʻofa. Tala mai heni ia. Seni mai leva ʻe he ʻEiki, ʻa e konga tau, konga kau, ke ne fakaʻauha kinautolu. Kei kau pē he pangai e ʻofa. Hoko atu e talanoa. Fekau leva e kau tamaioʻeiki, mou ō ki he ngaahi mangaʻi hala motuʻa. Ko ia ko ē ʻoku ʻi ai, fakaafeʻi mai. ʻA e ko nautolu ia ko eni, ʻosi e kau tama e tala. Kau tama ko eni naʻe ʻikai tala nau kia nautolu, ka ʻoku kau nautolu ia he ʻomai. Ko e kiʻi meʻa ʻoku tonu ke mahuʻinga he fakakaukau ko eni ʻoku ou talanoa fakataha mo e lēsoni. Ko e taimi ko ē naʻe tali ai ko ē he kakai ko ē naʻe ʻikai ke sinaki tala ko ē kia nautolu ke nau haʻu ko ē ki he fakaafe. Pau pē naʻe ʻoange kia nautolu e faʻahinga teuteu ke nau haʻu ʻaki he fakaafe. Ko koe ko ē naʻe tala ʻoku ke ʻosi ʻilo ko e meʻa ʻoku tonu ke ke fai. Ko koe ko ē naʻe toki fakaafeʻi, heʻikai ke tala atu pē, taʻe tala atu e meʻa ʻoku tonu ke fai. He ʻilonga ia he hā, ʻilonga he konga ko ē talanoa. Haʻu mai e ʻeiki taʻane ia ki he kātoanga, ʻilo ia e tokotaha ʻe taʻeteunga ia. Pea haʻi, lī ki tuʻa ʻā. Pea ko e meʻa eni ʻoku ou mālieʻia ai, tala mai ki he potu ʻo e fengāueʻaki ʻo e nifo mo e tangi. Sai lēsoni, ʻai pē ke u lēsoni, ko e he ʻoku felāveʻi eni pea mo e talanoa hokohoko atu ko ē ʻa e Palesiteni ko eni. Ko e meʻa ʻe ua, ʻoku foʻi lea fakaKalisi ʻe ua ʻoku ʻomai he talanoa kehekehe. Ko e ui, tauʻatāina ʻo e ui. ʻA ia ko e ui ko e kāleo. Ko e tauʻatāina pē ʻa e ui. Hono ui kita, kāleo. Ko e tali, ʻoku toe tauʻatāina pē mo e tali ia. ʻOku tala mai ia ko hono ʻuhinga e tauʻatāina ko e tali, ko e ʻeleketosi. Ko hono feingaʻi ke fakamahino ʻoku ʻikai ke fakamālohiʻi. You are not forced to come. You are invited to come. Ko hoʻo haʻu, ʻoku ʻia koe pē ia, ʻia koe pē ia. Sio ki he ʻofa. ʻOku ʻi ai e mafai ia ʻi he ʻOtua, ke ne ui koe pea ne takilele mai koe ki he meʻa ʻoku ne loto ke fai. Ka ʻoku ʻikai ke pehē ia. Ne fakahā atu pē ʻene fiemaʻu koe, Kāleo, pea ke toki faʻiteliha pē koe hoʻo tauʻatāina, ʻEkiletosi, pe te ke tali ki ai, pe ʻikai. Ko e meʻa eni ʻoku ou tokanga lahi ki ai ʻe kau ako lēsoni. Fakaʻamu au ke ke hanga fakatokangaʻi ʻa hotau mahuʻinga. Fakaʻosi ko ē ʻo e talanoa ʻoku pehē. He ʻoku ui ʻa e tokolahi ka ʻoku fili pē ʻa e tokosiʻi. Neongo ʻetau tauʻatāina. Man, ʻai muʻa ke hoko ia ko e privilege hono ui kitautolu ʻe he ʻEiki. Ke ʻuluaki tala mai kia tautolu e taʻane. Man, kapau ʻe pehē te ongoʻi houngaʻia moʻoni hono ʻuluaki tala mai kia kita e taʻane. ʻOku ʻi ai hoto mahuʻinga. Pea te fakamahuʻingaʻi e mahuʻinga ko ia ʻo fakatatau pea mo e ʻOtua. Tangataʻeiki Palesiteni, hoko atu pē muʻa. Mālie lahi. Talanoa mai ange ki he kupuʻi lea ko eni, ʻa ena ʻoku lave ki ai. ʻI he fili, pe ʻoku te ʻiloʻi fēfē ʻoku te kau he kakai fili. Mālō. Mālō ʻaupito, ʻe Faifekau. Fakaʻofoʻofa ʻaupito hoʻo fakamatala ʻo kiʻi ʻomai ha ngaahi fokotuʻu fakakaukau, ko e veesi foki, veesi 14, he ʻoku ui e tokolahi, ka ʻoku fili e tokosiʻi. Pea ʻoku ou tui ko e ʻuhinga ē, naʻe fokotuʻu mai eni he ʻoku ʻi ai e ngaahi maʻuhala ʻo pehē, ʻoku ʻosi fakapapauʻi pē ʻa e kakai ia ʻoku fili ia. Kapau naʻe ʻosi ʻi ai pē kakai ia ʻoku mahino pē, naʻe ʻikai ke kau nautolu ia he fili. Ka ko hoʻo kinikini mai ko ē foʻi tala fakatātā, ʻoku hangē ʻoku ne toe hanga ʻo, toe hanga ia ʻo toe ʻomai kiate kitautolu e fakakaukau, ʻa ē naʻa ke pehē foki naʻe fili pē faʻahi, ko e faʻahinga pē naʻe fakaafeʻi, pea naʻe ʻikai ke nau hanga tali ʻa e fakaafe. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻoku poupouʻi ai e kakai tokolahi ʻo pehē, ʻoku ʻi ai pē kakai faʻahinga ia ʻoku fili, mavahe nautolu ia. ʻOku ʻikai ke pehē ke fili kātoa kitautolu ia. Ka ʻoku ou tui pē ʻoku mou meaʻi pē, ʻa e fakatātā ko eni, ʻoku ʻi ai pē ʻene felāveʻi ki he taimi naʻe hanga he ʻOtua ʻo ui e fānau ʻa ʻIsileli. Ke nau hoko kinautolu ko e kakai mavahe. Ke nau hanga talaki e pōpoaki, ʻa ia ko e kau fakaafe ʻuluaki ia. Pea ʻikai foki ke nau hanga tali e fakaafe. Ko kitautolu ko eni ʻoku tau talanoa ʻi he folofola, ko kitautolu eni naʻe toʻo mei ko ē mei he ngaahi māketi, mei he ngaahi mangaihala. Naʻe ʻikai ke kau tautolu ia he ʻuluaki fakaafe, ē. Kae fakafetaʻi ki he ʻOtua, kuo tau kau ʻi he fakaafe. ʻĒmeni. Ka ʻoku ʻomai pē he lēsoni kiate kitautolu ʻa hono toe fakalea ʻe taha ʻa e veesi. ʻOku tokolahi ʻa e kakai kuo fakaafeʻi, ka ko e tokosiʻi pē ʻoku nau tali. ʻA ia ko e fakaafe ia, ʻoku fakaafeʻi tokotaha. He naʻe ʻofa pē ʻOtua ia ki he māmani kotoa pē. Ki he taha kotoa pē he māmani. Taimi naʻa ne hanga foaki hono ʻAlo, naʻa ne foaki hono ʻAlo ki he taha kotoa pē he māmani. Ka ko kinautolu pē ʻoku nau tui ki he ʻOtua, ko kinautolu ia ʻoku fili. Ko kinautolu ʻoku nau hanga tali ko e tohi fakaafe. Pea ʻoku ʻomai foki ʻa e fehuʻi ʻo ne hanga toe fakamanatu, ʻomai e konga fakaʻosi. ʻOku te ʻilo fēfē ʻoku te kau he kakai fili? ʻOku te ʻilo fēfē ʻoku te kau he kakai fili? Ko e mou toe tokoni mai pē ki heni ka ʻoku ou tui, ko ʻetau ngāue foki pea mo e ʻOtua, tau fakafeangai kiate ia, kuo pau pē ke tau tui ki heʻene ngaahi talaʻofa ʻoku ʻomai ko ē he folofola. Ko ʻene tala mai ko ē, ke mou fai e ngaahi, kuo pau pē ke tau tui ai. Ko ʻetau tui ai, pea kuo pau pē ke tau hanga fakahoko hotau ngaahi fatongia. Ko e taimi kuo tau tali ai kitautolu ia e fakaafe ia, kuo ʻosi mahino ia, kuo hanga he ʻOtua ia ʻo tohi hotau hingoa. Kae ʻikai ke tau tali pē tohi fakaafe ia, pea tau nofonofo ai pē kitautolu ia, ē. Pea naʻa mau ʻi he kemi ko eni ko ē ʻi Haʻamoa, naʻe fai ʻa e ui ai, pea papi ai e kau talavou. Toko ono nima mahalo e kau papi. Pea naʻa mau toe ui ai, pea mo e kau talavou ʻoku nau fie ō ngāue fakamisinale ʻi West Indonesia. Pea naʻe haʻu e foʻi kau talavou ʻe toko 30. Pea tohi honau hingoa. Ka u toe fetaulaki holo mo e kau talavou ʻe taha mei nautolu. ʻOku mau fie ʻalu ki West Indonesia. ʻOku ou talaange, kuo pau pē ke mou ō ki ʻōfisi ʻo tohi ai homou hingoa, ʻave ki ai homou ʻū detail. ʻIkai pē ke ō ia ʻo tohi e hingoa. Mau toe fetaulaki he malaʻe vakapuna he ʻai ke foki mai tala. ʻOe, ngalo, ka te u, ʻoku ou fie ʻalu mo au, ka ʻikai pē ke fie ʻalu pē, fie commit ke nau kau ʻi he, ka ʻoku ʻikai pē ke ō mai ia ʻo tohi e hingoa ia. ʻA ia ʻoku pehē pea mo e tohi fakaafe, fakaafe ko ena ʻa e ʻOtua. Ko e fakaafe ʻa e ʻOtua ia ki he faʻahinga tangata ʻoku fakaafe e tokotaha kotoa pē. Ka ko e taimi ʻoku te tali e tohi fakaafe, pea ko e meʻa naʻe lave ki ai e faifekau, pea te ʻalu leva ki he feituʻu ʻoku fai ai ʻa e kātoanga taʻane, pea tui e teunga taʻane, ē? ʻA ia ko e fakaafe ia, ʻoku fakaafe e tokotaha kotoa pē. Ka ko e fili ke te ʻalu ki he kātoanga mali, ko e meʻa ia kita. Ke te fai ia kita. Ka ko e fili ko ē ke te ʻalu ki he kātoanga mali, ʻoku ʻi ai leva hano ngaahi meʻa ʻoku te teuteu ke te ʻalu ki ai. ʻA ia ko e ngaahi ʻū fatongia ē ʻoku totonu ke te hanga ʻo. Ko e taha ia e ʻuhinga ʻetau ako ko eni ʻetau lēsoni ko eni ke tau hanga ʻo ʻilo hotau ngaahi fatongia, ʻi heʻetau tali e ʻofa maʻataʻatā pē ko ē ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. Ko e hā leva hotau fatongia? Ko hotau fatongia leva, ko ʻetau tuʻu teuteu ʻalu ki he kātoanga taʻane ʻo maʻu e, ko e hā e teunga taʻane, ko e māʻoniʻoni ʻa Sīsū Kalaisi. Kuo pau pē ke te hanga ʻo ʻai e māʻoniʻoni ʻa Sīsū Kalaisi ē. ʻOku ou manatuʻi ke ako ʻi Piula, faʻa kai efiafi. Pea lahi foki ʻo mai ko e lele mei ko e vaʻinga, ʻosi pē ko e hū ki he kai efiafi pea faʻa lāunga e tamai fefine. Ka ko e meʻa leva e tangataʻeiki ko ē he fale kuki ko e sivi mautolu. Ko e hū mei ko ē ki fale kuki, ʻoku siofi pē vaʻe. Ko ʻene pelepela pē vaʻe tuli ko e kai, ke kai ko ē efiafi ko ia. Pea ko e maumau ʻa mautolu ʻosi hao mautolu ʻi loto kai. Takatakai mai e tangataʻeiki ko e Tonga e fale. Takai mai ki he kiʻi tama pē ko e tokoua ko ē mei he lolo. ʻOku fai atu e kai ʻoku kei pelepela pē nima ē. ʻA ia sivi e kau vaʻe ia, kae pelepela e nima. ʻA ia naʻe fufulu e vaʻe ia ke hao mai ki loto. Kae ngalo ia ke fufulu e nima ia. ʻE kau fanongo. ʻAi ke tau fakapapauʻi ʻoku maʻa e meʻa kotoa, naʻa faifai ke kapusi tautolu ki tuʻa he kātoanga taʻane, ʻo hangē ko e kiʻi motuʻa ko eni mei he lolo, ē? Mālō. Hoko atu ai pē ki he hoko ʻetau talanoa he feʻi hoko, Palōfesa. Talanoa mai ange ki he fakakaukau naʻe fili ʻa Kalaisi ke pekia ʻi he ʻakau, pea mo ʻetau fili ʻa kitautolu ke tau muimui kia Kalaisi. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, Palesiteni. Hono fakafoki e fakakaukau ke ʻataʻatā. ʻIo, ke te u tali, fanongo pē tali he fehuʻi ni. Naʻe fili ʻa Kalaisi ke ne pekia maʻa haʻa tangata. Ko e fili ʻataʻatā pē ʻa Kalaisi. ʻOku hū heni he foʻi lea ko e maʻataʻatā. ʻOku ʻikai ke ha kaunga ʻi he taha. Ka tuku ke lau ʻa Sione vahe 10 veesi 17 mo e 18 ke fakamahino ʻaki e poini. Ko ia ʻoku ou ʻofa ai ʻa ʻeku Tamai kiate au, ko e meʻa ʻi heʻeku tuku hifo ʻeku moʻui, kau toe toʻo ia. Veesi 18. ʻOku ʻikai ke toʻo ia ʻe ha taha ʻiate au, ka ʻoku ou tuku hifo ia ʻe au pē. ʻOku ou mafai ke tuku hifo ia, pea ʻoku ou mafai ke toe toʻo ia. Ko e fekau ni kuo u maʻu mei heʻeku Tamai. Naʻa tau fakatalanoa pē ki ai, naʻa tau talanoa pē ki ai ʻanenai, pea fakamolemole pē kapau ʻe repeat atu ha ngaahi meʻa. Kae tukuange pē ke lele lelu e fakakaukau ke aʻu, naʻa tukuange ha ngaahi meʻa kae homo lelu e feituʻu. Ke u fokotuʻu atu ko e veesi ko eni, ʻa Sione vahe 10 veesi 17 mo e 18 ko e fakatētē mafai moʻoni moʻoni pē eni ʻa Kalaisi. Naʻe pekia ʻa Kalaisi ʻi he fakaleveleva pē ia e loto ʻo Kalaisi. ʻI heʻene aoniu pē ia ʻa Kalaisi, ʻi he tākātoa pē ia ʻa Kalaisi, mo e fakafaʻufaʻu ʻa Kalaisi. Ko e pekia ʻa Kalaisi, meia Kalaisi pē. ʻOku ʻikai ko Pailato ia, pe ko Kaiafasi, ʻoku ʻikai ko Hēlota, pe ko e kakai naʻa nau kaikaila, Palāpasa, Palāpasa. ʻOku ʻikai ko e koini ʻe 30 ʻa Siutasi. Hala ʻaupito ia, naʻe ʻikai ko e ʻuhinga ia naʻe pekia ai ʻa Kalaisi. Ko Kalaisi pē naʻa ne tuku hifo ia, pea ko Kalaisi pē naʻa ne mafai ke toe fokotuʻu ia. ʻI heʻene fakaleveleva pē, naʻa tau ʻosi talanoa pē ki ai ʻanenai. Ka ʻoku ʻikai ko e pekia ʻa Kalaisi, ko e fakatētē pē mafai ʻa Kalaisi ʻataʻatā pē, ʻikai. Ko e pekia ʻa Kalaisi, fakataha pē mo ʻene fakatētē ʻo ʻene mafai, ko e fakatētē ʻo ʻene ʻofa. He taumaiā ʻe hounga ʻene pekia ki he taha kotoa pē. He taumaiā ʻe ʻaonga ʻene pekia ki he taha kotoa pē. Hangē pē ko e tala fakatātā naʻa mou ngāue mai ʻaki ongo tangataʻeiki faifekau. ʻOku mālie ia he ngaahi kupukupuʻi lea naʻe ngāueʻaki he tala fakatātā. Naʻe teu ʻa e kai, pea tāmateʻi ʻa e fanga pulu mo e fanga manusino, ko e veesi 4 eni. Pea fakalea ʻe he veesi ʻo pehē, pea kuo ʻosi hono teu ʻo e meʻa kotoa pē. Ko e fakalea ko eni kuo ʻosi hono teu ʻo e meʻa kotoa pē, ʻoku ʻikai ke mavahe ia pea mei he lea mei he funga kolosi, kuo ʻosi kuo lava. ʻA e foʻi lea ko ia, ʻa e veesi ko ia. Ka naʻa nau, Mātiu vahe 22 veesi 5, ka naʻa nau fakavaʻivaʻinga kia. ʻOsi e teuteu, lava, ʻosi kuo lava e meʻa kotoa, ka naʻa nau fakavaʻivaʻinga ʻaki ia. Pea tuku e kau tama ko ia, naʻa mou ʻosi talanoa pē ki ai ʻanenai, ongo faifekau. Kae fai e ui ki he taha. Ki ha taha pē, pea ko e foʻi fakalea naʻe pehē ʻi he hala motuʻa. Tuku e kau tama meʻa kae ō ʻo ui mei he hala motuʻa. Pea ʻomai e kakai pea mei he fakaafe ko ia. ʻA ia ko ē naʻe ui ko ē ki he hala motuʻa naʻe talanoa ki ai e tangataʻeiki Palesiteni ʻanenai. Pea ʻasi mai ai mo e kiʻi motuʻa, naʻe fakahua ki ai e tangataʻeiki Palesiteni ʻanenai. ʻOku ʻikai ke tui ia hono kofu taʻane. Mese, ʻe fuʻu taʻemahino pē tautolu he taimi ni. Taʻemahino lahi ʻo tautolu he taimi ni. Kae kehe, ko e pekia ē kuo lava. Ko e ikuna kuo lava. Ko e huhuʻi ʻo tautolu kuo lava. Ko e taʻane pea mo hono ngaahi teuteu kuo lava. Ko e fakaafe kuo lava. Ko koe eni pea mo au pe te ta lava. Pea ko e pole ia. Naʻe fili ʻa Kalaisi ia ke pekia. Pea naʻe mahino pē kia Kalaisi ʻe vaʻinga ʻaki ia. ʻE manukiʻi ia. Pea ʻi ai pē mo e niʻihi ʻe taʻemahino, hūhia, taʻane, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hanau teunga. ʻO ʻaiʻainoaʻia pē. Pea naʻe tokaʻafioʻi pē ʻe he ʻEiki. Pea naʻe fakalongo pē ʻa e ʻEiki. Ko e fakalongo ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻAisea 53 veesi 7, Mātiu vahe 26 mo Sione vahe 19. Pea ne fili tauʻatāina pē ʻa Kalaisi ke tuku hifo ʻene moʻui. Ke tipeni e tuku hifo ʻe Kalaisi ʻene moʻui, pe te tau tali ʻene tuku hifo ʻene moʻui pe ʻikai. Tipeni maʻataʻatā pē ʻene tuku hifo ʻene moʻui ʻia Kalaisi tokotaha pē. Vakai, ʻoku ou tuʻu ʻi he matapā mo tukutuku. Kapau ʻe fanongo ʻe ha taha ki hoku leʻo, mo toʻo ʻa e matapā, te u hū kiate ia, pea te ma keinanga fakataha pea mo au. ʻE faki ʻa e ʻEiki ʻoku lava, ʻosi pea lava. Toe eni taua. Toe eni kitaua. Sunia, ko e hā ʻa ʻene mahuʻinga mālie kiate koe e fakakaukau ko e palani ʻo e fakamoʻui naʻe fai ia teʻeki ai ke fakatupu ʻa e faʻahinga ʻo e tangata? Fakamālō lahi atu, ʻe Peni, ka pehē foki he tangataʻeiki palesiteni, kae ʻumaʻā e faifekau, ʻa e ngaahi tālanga ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ʻi ai e māfana mavahe ʻi he fanongo ko e ngaahi fakamatala pea maʻu ʻa e maama ke kamata ke fononga ʻo e taʻu foʻou. ʻOfa lahi atu kiamoutolu, fanga taʻokete, kau taulaʻeiki ʻa e ʻEiki. Toʻo e fakakaukau ko eni mei he tohi ʻa Fakahā vahe 13 pea mo e veesi hono 8. Pehē fakamuimānoa ʻo e veesi: ʻA kinautolu ʻoku ʻikai tohi honau hingoa ʻi he tohi ʻo e moʻui ʻo e Lami, ʻa ia naʻe tāmateʻi talu mei he fakatupu ʻo māmani. 1 Pita vahe 1 veesi 18, 1 veesi 20: Koeʻuhi ʻoku mou ʻilo naʻe ʻikai huhuʻi ʻa kimoutolu mei hoʻomou ngaahi moʻui taʻeʻaonga ʻi he talatupuʻa mei hoʻomou ngaahi tamai ʻaki ʻa e ngaahi meʻa ʻe ʻauha, ko e siliva mo e koula, ka ʻi he taʻataʻa maʻongoʻonga ʻo Kalaisi, ʻo hangē ha lami taʻe hano ʻila, taʻe hano mele, mei he kamataʻanga ʻo e māmani. Propositions, te u fokotuʻu atu pē fakapālangi, ʻo tuku ʻalo fakatonga. If God is from eternity to eternity, and He is. If God is love, and He is. And if love allows for the freedom of choice, and love is the freedom of choice. And if the freedom of choice allows for the possibility of sin, and it does, then the plan of salvation existed for as long as God existed, from eternity to eternity. Kapau te u feinga ke fakatonga, kapau ko e ʻOtua mei ʻitāniti ki ʻitāniti. Pea ko e ʻOtua mei ʻitāniti ki ʻitāniti. Pea kapau ko e ʻOtua ko e ʻofa. Pea ko e ʻOtua ko e ʻofa. Pea kapau ko e ʻofa, ko hono fakafōtunga totonu ke maʻu ʻe he tangata e tauʻatāina ʻo e fili. Pea ʻoku maʻu ʻe he tangata e tauʻatāina ʻo e fili. Pea kapau ʻi he tauʻatāina ʻo e fili, ʻoku ʻi ai ʻa e faingamālie ki he angahala. Pea ʻoku ʻi ai e faingamālie ai ki he angahala. Tā ko e palani ʻo e fakamoʻui naʻe ʻoatu pē ia mei he taimi naʻe ʻi ai ʻa Sihova ki ʻitāniti. Mālie. Ko e fehuʻi leva. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku mahuʻinga mālie ai ʻa e fakamatala ko eni? The reason is only one. Kapau naʻe ʻikai ʻofa ʻa Sihova ʻi he faʻahinga ʻo e tangata, tā ʻe toki, ko e hā, tupukoso pē hono palani ʻetau fakamoʻui. ʻE tupukoso pē. ʻE tau mou meaʻi kotoa pē, ʻoku ko e kau taki kimoutolu, hoʻomou ngaahi ngāueʻanga. ʻOku ʻi ai ʻetau foʻi lea ʻoku tau ngāueʻaki ko e firefighting. Ko e taimi ʻoku tau aʻu atu ai ki ha faʻahinga meʻa ʻoku fakahoko, pea ʻoku ʻikai ke hoko ʻa e ngaahi palani naʻa tau fakakaukau ki ai, pea ʻoku tau roll with the flow, ʻoku tau fakakaukauʻi hake ai pē fanga kiʻi meʻa, ke feingaʻi ke fakakakato. Hangē ko e efiafi ni, ʻoku ʻikai ke ʻi heni ha taha hotau kupu he efiafi ni, ʻa Faifekau Samson Lolo. Pea ʻoku tau step in ʻi he efiafi ni pē ia. Ka ʻoku ʻikai ke tau nofo tautolu ia ke tau palaniʻi mai ʻa eni. Ko e ʻofa eni ia ʻa Sihova eni ʻoku ne hanga fakafōtunga mai eni. Mei talu pē mei he exist ʻa Sihova, ʻoku ʻosi ʻi ai pē ʻa e palani ia ʻo e fakamoʻui ʻo e tangata. Ko hono mahuʻinga mālie ia. Loto ʻaupito, Sunia. There are absolutes ʻia Sihova. Ko e ʻofa is absolute. Justice is absolute. Pea nofo atu leva e faʻahinga ʻo e tangata, ko e kau angahala. That also is an absolute. ʻE anga fēfē leva ke fehangahangai ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua pea mo e faitotonu ʻo ʻene fakamaau, his justice, fakatahaʻi ia pea mo e angahala. They are all absolutes. Ke maʻu ai ʻa e forgiveness, which must also be absolute. ʻA e forgiveness ʻa e ʻOtua. ʻE anga fēfē ke falute kātoa e absolute ʻe fā ko eni. Maʻu kātoa pē ia ʻi he foʻi meʻa pē taha. Kolosi ʻo Kalevale, ko ia pē maʻu e fā. Yeah, amen. Kolosi pē taha ʻe maʻu ai ʻa e fā. Absolute ʻe fā ko eni. ʻOku ʻikai ke u lava ʻe au ʻo fakamatala, he ʻoku ʻikai ke mahino ia kiate au. Meʻa pē ʻoku mahino ʻi he taimi naʻe kalanga ʻa Kalaisi ʻi he kolosi, kuo lava, kuo ʻosi, kuo hanga ʻe he ʻofa ʻa Kalaisi, pea mo ʻene faitotonu ʻo wipe the slate clean ʻi he angahala, ke maʻu ai ʻe Sunia ʻa e forgiveness ʻoku absolute. How that happens, hala ʻatā ke u ʻilo ʻe au. Mystery. The mystery. Meʻa pē ʻoku mahino kiate au, I have it ʻi he kolosi pē taha. Amen. Ko e tau himi, ke u ʻalu ʻo fakaʻosi ai. So I will cherish the old rugged cross. Till my trophies at last I lay down, I will cling to the old rugged cross and exchange it someday for a crown. Tuku pē ke u tāupe pē, ke u tāupe maʻu ʻi he kolosi ʻo Kalevale. Tokanga pē ha ʻaho te u fetongi ai e kolosi ke maʻu ai ʻeku kalauni. Faifekau, ʻoku te ko e fehuʻi fā. Ko e hā nai ʻa e ʻuhinga ʻoku lahi ai ʻa e maʻuhala ki he ʻulungaanga ʻa e ʻOtua ʻi he ngaahi ʻaho ni? Ko e ʻOtua ko e ʻofa, ka ʻoku lahi e tokolahi ʻoku ʻikai ke nau tui pehē. Talanoa mai faifekau. Fakafetaʻi mo e ʻEiki, ko e fakakoloa ʻoku lave ai mo au he houa ko eni. Pea naʻe ʻosi langa kātoa mai e tali e fehuʻi ko eni mei he ngaahi fakamatala kuo tau ʻosi situʻa ko eni mei ai. Sunia, mālō lahi. Pea toe hokohoko atu pē tali e fehuʻi ko eni he ngaahi lēsoni feliliuaki ʻo e kuata ko eni. ʻA e Palesiteni, ko ʻene hili pē eni pea ke fakamāʻopoʻopo, kau ʻoatu muʻa ʻoku nofo hoku fakakaukau he taimi ni. Kia kinautolu ʻoku nau kei maʻu ko ē ʻoku feliliuaki e ʻofa ʻa e ʻOtua. Talu ʻeku tupu hake, ʻoku ou lele maʻu pē ki motu he Tīsema kotoa pē he kei siʻi. Ko e meʻa naʻa ku manako ai ʻi ʻOʻua he taimi ko ē ʻoku kei tupu hake, ko e hiva taki, ko e hiva fakahokohoko ʻofa, naʻa ku ui ko e hiva taki. Ko e ʻosi ko ē e pōleʻo, ʻoku ʻalu e ngaahi siasi ʻo hiva holo he ʻū ʻapi, hiva pē ʻo ʻaho. ʻOku ui ko hono ui ko e hiva taki, taki pē fanga kiʻi maama, te vea hi loge a kasa, fanga kiʻi maama tangi, ʻoku hiva taki. Pea ko e taha e ngaahi hiva kiate au, ʻoku ne fakamatalaʻi ʻa e loloto mo e tuʻumaʻu ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻOku kei nofo pē toketā he pangai ʻo ʻene ʻofa. Pe ʻoku houhau, pe ʻoku foaki, pe ʻoku ne fakatonutonu, kātoa ia, ko e kumuni pē ia ʻo e pangai ʻo ʻene ʻofa. ʻI fanongo pē. ʻO ne hili pē eni ʻe Palesiteni pea ke fakamāʻopoʻopo. Ne hinga leva hotau ʻuluaki, pea tonu pā ke mate. Tangata ia. Ka naʻe tuʻu ʻato tonu ʻo ne lea ke fai ke totonu e tautea ʻo e angahala, ʻa ia ko e mate. Ko e ʻofa pē ia. Ka naʻe toki tuʻu ʻa ʻofa ʻo ne tangi, ʻE Tamai, tuku ā ke u hifo ki māmani ʻo mamahi, ke u fua e kavenga mafasia ʻa hoku faʻahinga. Ko e pangai pē mo ia e ʻofa. Pea leva e punake ʻo haʻi kātoa ia he tā fakaleveleva ko ē ʻene ʻofa, ʻo ne pehē, he toki ʻofa hulu ē, naʻe ʻikai ke ne afe pe mamae, ka ne aʻu atu ki he mate. Loma 6:23, he ko e totongi ʻa e angahala. Pea toki hoko leva hono taʻataʻa ʻo pehē, tulutā hono ngaahi matakafo, ko e vai ʻasinisini, ʻoku tafe mei loto palataisi. ʻAi pē, ko e fauniteni, ko e vai ʻo e moʻui, he ko ʻene ʻofa. Mālō ʻaupito, kiate au, ʻe hokohoko atu e tali e fehuʻi ia ko ia. Kae Palesiteni, ʻo māpopo mai ʻetau lēsoni. Mālō lahi. Kiʻi fakaʻofoʻofa, mālō ʻaupito e siʻi ngaahi tānaki ʻetau lēsoni, mātuʻaki fakaʻofoʻofa ʻaupito. Ko ʻetau ako he efiafi ni ki he ʻofa maʻataʻatā ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. Tau kamata ʻetau sio ki he lēsoni mei he talanoa e fānau ʻa ʻIsileli ʻi he taimi naʻa nau tō ai ʻo lotu ki he kāfi koula. Ngalo ʻia kinautolu hono hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai kinautolu pea mei ʻIsipite. Tataki kinautolu he toafa ʻo ʻoange e ngaahi tāpuaki ʻoku lahi. Ngalo ʻia kinautolu he taimi naʻe fuoloa ai ʻa Mōsese he moʻunga, ʻai kinautolu ia e ʻotua tamapua ke nau lotu ki ai. Foki hifo e ʻOtua, houhau e ʻOtua, ka naʻe kei ʻofa pē e ʻOtua ia he fānau ʻa ʻIsileli. Ne hanga fakamolemoleʻi ʻa kinautolu. Tau ō mai ki he talanoa ʻo Hōsea mo Komela. Taʻefaitotonu ʻa Komela, ʻa e kei fekau pē he ʻOtua foki ʻo ʻofa ʻi hoʻo mali. Ne hanga fakamanatu mai kitautolu ʻa e loloto ʻetau taʻefaitotonu ki he ʻOtua, ʻo hangē tofu pē ko e taʻefaitotonu ha uaifi ki he husepāniti. Pea tau ua fakaʻosi ki he tala fakatātā ʻo e kātoanga taʻane. ʻA e privilege naʻa tau lau ki ai ʻanenai, ke fakaafeʻi kitautolu ki he kātoanga taʻane ʻa e tuʻi. Pea tau fakavaʻinga ʻaki ʻa e fakaafe māʻolunga ko ia ke tau ō ʻo kau he kātoanga taʻane ko ia. Pea tau fakaʻosi ʻaki e tumutumu e fakahā e ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻa e loto tauʻatāina ʻa Sīsū Kalaisi ke tutuki ki he kolosi, ko hono ʻuhinga ke fakahā e ʻofa maʻataʻatā ʻa e ʻOtua kiate koe pea mo au. Kiʻi fakaʻosi pē lēsoni ko ē, ha kiʻi lēsoni pē naʻa tau ʻosi lava lea pē, ʻoua te tau hanga fakavaʻinga ʻaki ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻOua te tau hanga fakavaʻinga ʻaki ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Fakalaulea e anga e toʻutupu ʻo pehē, ʻoua te ke valasiʻi ʻaki ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻA e ʻofa ʻa e ʻOtua ia. ʻIkai ke ʻi ai ha faʻahinga peisi hangē naʻe ʻomi ki ai e palōfesa ʻanenai. ʻIkai ke ʻi ai ha, ʻikai ke totonu ia ke, ʻoku ʻi ai e totonu ke ʻofa ki ho tokoua. ʻIkai ke ʻi ai ha faʻahinga peisi ē, naʻe mei tuʻu ange pē ʻa kitautolu ia, ko e meʻa noa pē kitautolu ia. Ka ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻofa naʻa ne hanga. ʻOku ne fili pē ia, ʻi heʻene tauʻatāina kakato ke ne ʻofa ʻia kitautolu. Pea ko e fili tauʻatāina ko ia, ʻene ʻofa maʻataʻatā kitautolu, ʻoku ʻikai ko e pehē ko e koloa pē ke haʻu ʻo fakalea mai, koloa pē ke ʻomai ha kiʻi ʻofa siʻi, ʻikai, ko e foaki kakato ʻa eni naʻa tau sio ko ē ʻi he kolosi, hono fakahā kakato ʻe Sīsū Kalaisi ʻene ʻofa. Pea ʻoku totonu pē ke tau tokanga, ke tau faitotonu ki he ʻofa ʻa e ʻOtua. Ka ko e kiʻi meʻa fakaʻosi ʻoku ou fie hanga ʻo fakaʻosi ai pē ʻetau lēsoni. Ke tau hanga ʻo fakahoungaʻi ʻa e ʻofa maʻataʻatā ʻa e ʻOtua. ʻE ʻosi lave ki ai e fanga tokoua ni. Ko e fili ia, fili pē ʻa kitaua. Ko e kiʻi fakamālohi ʻa kitaua ia ke ta hanga fakahoungaʻi e ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻofa ʻa e ʻOtua kiate koe, ki he taha kotoa pē he māmani. Ka ko e fili ia, ko e fili ia koe pea mo e fili ia. ʻOku ou lotu mo fakaʻamu ke tau fili kotoa ke tau hanga tali ʻa e ʻofa maʻataʻatā ko eni ʻa e ʻOtua. He ko e ʻofa maʻataʻatā ʻa e ʻOtua ko e lelei taha pē kiate kitautolu. Ko e ʻofa maʻataʻatā ʻa e ʻOtua ko e ʻofa pē ʻoku ne ʻomai ʻamanaki lelei kiate kitautolu he taimi ni, pea aʻu ki he kahaʻu, pea ō pē atu ki ʻitāniti. ʻOku ou lotu mo fakaʻamu ke tau hanga ʻo fakahoungaʻi e ʻofa ʻa e ʻOtua. Tali e ʻofa ʻa e ʻOtua kiate kitautolu, pea ke tau maʻu e tāpuaki ko ia. Tau fakaʻosi ʻaki pē lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi ʻoku ʻafio he langi, ʻoku mau ʻikai ke ʻi ai ha lea ia maʻu Tamai ke fakamatalaʻi ʻaki ʻemau houngaʻia hoʻo ʻofa maʻataʻatā kiate kimautolu. ʻIkai ke ʻi ai haʻamau laka ʻe tonu. Ka ko e ʻofa ʻa e ʻAfiona, ko hoʻo fili tauʻatāina pē koe ke ke ʻofaʻi kimautolu. ʻI he efiafi ni Tamai ʻoku mau toe tukupā ʻemau moʻui Tamai ʻoku mau tali ʻa hoʻo ʻofa pea mo e fakaafe māʻolunga ʻoku ke hanga ʻo ʻomai kiate kimautolu. Fai tāpuekina kimautolu Tamai pea mo e fili ko ia. Kinautolu Tamai ʻoku nau meʻa mai ki he ako Tohi Tapu ʻo e houa ko eni. Ke ke hanga fai tāpuekina kinautolu. Tuku ke mau kau kotoa ʻi hono fakahoungaʻi mo tali ʻa hoʻo ʻofa ki heʻemau moʻui. Tuku hake ʻemau lotu ni he huafa māʻoniʻoni ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa ā.